Tere, minä olen Kaisa Marran. Minu suur kirg ja kutsumus on aidata inimestel oma kehaga heaks sõbraks saada. Ma olen Pilatese õpetaja, mul on oma studio ja mulle meeldib, et minu studios töötavad väga professionaalsed õpetajad. Enel, Evelin, Kaia, Krislin ja Pille. Mul on hea meel, kui te meiega koos ka meie soovitatud harjutust teete. Head liikumisaastat kõigile! Minu nädala soovitus teile täna on olla positiivne. Eestlastele pika talve, sügise, pika halli aasta aja jooksul on alati pähe istutatud hall müts, mille all tahetakse väga palju vinguda, õiendada üksteisega, olla pahased üksteise peale, lausa kurjustada. Ja selle tõttu vajuvad ka meie kehad kössi, meil on raske treeningutse minna, sest ei ole mingisugust motivatsiooni. Kõik tuleb meie enda seest, sestab ma soovitan kõigil tõsta selg sirgeks, tõmmata oma naeratus näole, nii et tõesti suunurgad vahel kõrvuni ulatuvad ja tunned, et põse ja sarnad hakkavad ära väsima. See tõstab ka su rindkere kõrgemaks, süvendab su hingamist. Ja kui sa kõhu ka veel sisse tõmbad, siis ongi selline tunne, et tahaks juba trenni minna. Meie selle nädala harjutus koos Eneli, Krislini, Pille, Evelini ja Kaiaga on käte kõverdused. Käte kõverdusi ju kõik arvastavad teha, sellepärast, et see teeb rindkere tugevaks, õlavöötme tugevaks, käed tugevaks ja kui sa oled kehaga sirges asendis, siis loomulikult kogu kere tugevaks. Aga käte kõverdustega on sageli selline kurb lugu, et neid on raske teha. Ja selle tõttu me näitame teile erinevaid versioone, lihtsamaid ja raskemaid. Sa saad endale valida sobiva koormustaseme, testid enne, proovid, kas sul on okei ja kas su keha läbi ei vaju kuskilt. Aga enne kui sa teed kätekõverdusi, on soovitav teha soojendust. Alustame. Tõsta käed siis ette õlgade kõrgusele. Ja olen, et kui sa tõmbad oma käe hästi sirgeks, et siis sa randme kaudu tunned, kuidas su ranne läheb nagu pikaks. Mitte ei tõmba lihtsalt niimoodi voldi kokku, vaid lükkad pihukannaga. Käsi endast eemale, nagu sein oleks sul ees. Sõrmed tõstad otse püsti ja kui sul on isegi seda rasket harjutus, seda asendit raske hoida, nii et su mõlema käe sõrmeotsad täpselt taevasse vaatavad, siis võib olla sul isegi raske teha seda asendit toengus. Lase käed alla, lõõgasta. Uuesti tõsta käed üles ette. Suuna sõrmed otse lakke, tõmba kõhtu sisse. Ja väga hästi hingata kõik. Hinga hästi sügavalt ja rahulikult, nii et sa tunned, et välja hingamise ajal sa tõmbad kõhtu sisse, tõukad kätte kätte, sa võid olla natuke ette kreenis ka nagu piisatorn. Okei, tõmba kõht hästi tugevaks. Jala tõmba ka tugevalt keskmisse kokku ja langeta rahulikult käed. Tõsta uuesti käed ette, tõmba käed rusikasse ja tee randme ringe, ulatades sõrmenukke endast eemale, nagu joonistaksid kaugele seina sisse sõrmenukkidega siuksid vagusid. Tee teises suunas samuti. Rahulikud ringid ära pressi liiga tugevasti, vaid ulata käsi pikaks, randmeid enda seest välja, käe seest välja oma sõrmenukid. Käed on tugevad ja pikad ja vabasta käed keskasendisse. Raputa natukene randmeid, kui sul on randmed soojad, siis tee veel ka sõrmedele selline väikene massaaž, tee oma pihud kuumaks, natukene lase sõrmi vaheliti, raputa käsi ja vahel võib olla täiesti piisav, kui sa ei ole enne kättekõverdusi teinud tehagi sellised väiksed soojendusharjutused, need valmistavad kette sul seda piirkonda. Nüüd me teeme väga klassikalise, korrektse pilates levinud kättekõverdustesse mineku, sinna asendisse mineku ja tuleme sealt ka välja. Kui sa oled piisavalt treenitud, kui sul on reite tagaosa painduvust, kui sul ei ole kõrge vererõhk, kui sul on painduvust piisavalt, sa võid teha sarnast asja. Vaata enne ja siis pärast proovi. Seisa näoga oma mati otsa suunas. Ja Kaia teeb kergemat kättekõverduste versiooni, millest siis, kui sul on randmed juba soojendatud, sõrmed valmis, aga sa ei julge minna ees toengusse päris keharaskusega kätele, võid teha käed vastu seina. Kaia näitab, kuidas seal on. Ja samuti veel üks nüanss, mida me näitame, on rinnalihaseid koormav ja triitsepsid rohkem siia õlavarrele koormav. Need on kaks erinevat asend, mida sa saad valida. Alguses teeme triitsepsi. Tõsta käed ülesse, ole sirges asendis, tunneta oma sõrme otsi jällegi, et sa kasvad välja, õlad on taga ja all. Keri ennast alla, pea käte vahele, pane käed matile, vaata naba poole ja nüüd kõndides kätega kolm sammu ette. Üks, kaks, kolm, kitsas asendis käed.
Enel paneb jalad taha, Enel teeb sellist raskemat versiooni, kus ta keha raskus langeb kõrgemalt käte poole. Ja nüüd kõverda käed küünarnukkidega külgede sisse. Tee väikesed rahulikud liigutused, nii et su keha asend sellest ei kannata. Hoia oma keha pikk. Evelin teeb sellist ühel tasandil. Kaia teeb kerget versiooni. Üks kõverdus veel. Pillel on põlved maas, mis on kergem kätele. Püsi üleval. Pööra nina naba poole. Tõsta tagumik taevasse. Enel astub kaarelt maha. Too kätega kolm sammu jalgade juurde. Pea rippu, pea hästi rippu. Ja keri läbi selja ennast üles, et saada ka kõikid seljalihastele aktiivsust tuues. Teeme ühe korra veel. Mine alla. Uuesti tõsta käed ülesse. Keri ennast alla. Vaata naba. Kõnni kätega ette ja nüüd mine kitsast asendist, alguses ole valmis. Astu kätega laia asendisse, nii et sa oled õlgadest laiemas asendis. Keskmine sõrm vaatab võimalikult otse või nagu Kristin Evelinil on blokid, joogablokid kätte alle, et randmel ei oleks liiga suurt koormust ja kõverda käed. Küünarnukid suuna kõrvale välja kaugusesse ja tõuka ülesse. Ja nüüd sa võid Enel lasta päkkad, et see niimoodi pikaks vabaks on, et jalad oleks vabaks. Ja Enel raskest asendist muutus hops kergeks asend, nii et hoopis jalad on kergeks tõstetud. Jalakõht hästi sisse, viimane kordus, tubli toeta, väga ilus. Kaia hingab ka sügavalt ja tõmba lõug ninaga rinnale koos, lükkad pepu taevasse, kõnni kätega jalgade juurde ja tule läbi kumera selja, nii et su selg saab ühtlaselt sirutusse tõstetud. Kaia läheb nüüd pilates kasutatava toweri juurde, kahe vedruga teeb siis allarulli kangiga kättekõverdusi. Ja nüüd igaüks saab valida endale veel piisava koormusega asendi. Kas tahate triitsepsit või rinnaliha selle jaoks rohkem laia asendit teha? Ole valmis, tahad kaare, kui tahad ilma? Okei, okay. Lähed jalad peal, teed lõppasendi, eks ju? Lõppu sellise täistugev asendi. No nii, ja keri alla, jaa. Pille läheb seal Kaia eest ära ja siis Kaia teeb üle Pille mõned kõverdused kätega. Nii, vali enda jaoks, otsusta triitseps või rinnalihas. Istnik tugev, kõht on vajasti sisse, tõsta natuke rinkere kummi vabaluude vahelt, et sul oleks siin hea asend. Ja kõverda käed. Tee neli kordust. Tubli, natuke tõsta veel rinkere siia vahele. Pea jääb pikale, hästi ilus. Istnik tugev, kõht hästi sees. Ja alaseljale natukene anna toonust, nii et alaselga üles ei pressi puusad julgelt ette. Hästi, neljas tehtud. Hästi, Kaia hoiab keskjoon, tubli. Tõsta istmik taevasse, vaata naba, lase pea täitsa rippu, sa võid siia teha väikese venituse lõppu. Kõnni kätega jalgade juurde. Siin tuleb kindlasti ettevaatlik olla, et sa oled edasi jõudnud, et sa tead, mis sa teed. Sa oskad oma selga hallata selles liikuvuses ja et pea rippus ei ole liiga raske sinu jaoks, õlad on all. Võite näoga pöörduda veel kaamerasse ka korra. Kaia paneb ka kangi ära. See on üks selline mõnus ja tõhus harjutus, kui sa tahad oma õlavõtme tugevaks saada. Tahad oma käed ilusaks saada, eriti muidugi enne erinevaid reise ja hooaegasid, kas siis soojale maale minekut või siis Eesti kuuma suve oodates on need harjutused head ja ka talvel.